Tessnem-iyi d Maître Meftaḥ, l'avocat conseil de la JSK. Ass-agi awen-d-ḥeḍreɣ, awen-d-fkeɣ les informations, ayen yeɛnan les supporters-nni-nneɣ iḥebsen di Wehran. Amek i teẓram, aṭas iḥebsen di Wehran, nnefs ssufɣen-ten, nnefs ils vont comparaître le dimanche, ass n lḥedd, 28 di ccher-agi. Ad ken-id-xebbreɣ belli la direction de la JSK teṭṭef akk les mesures nécessaires, judiciaires, bac arrac-agi, les supporters-agi, ad nnejmaɛen ar imawlan-nsen, ad nnejmaɛen s ixxamen-nsen. Arrac-agi ruḥen ad supportin la JSK. Yeḍra wacu d-yeḍran, ils les ont interpellés, ḥebsen-ten. Nekk amek i wen-d-nniɣ, la direction de la JSK, elle a pris toutes les mesures nécessaires. Llan wigad ssufɣen, llan wigad ara ibedden deg uxxam n ccreɛ n Wehran, 28 di ccher-agi. Ayen yeɛnan imawlan n warrac-agi i yettwaḥebsen di Wehran, ad sen-iniɣ, nekkini, en tant qu'avocat de la JSK, au nom de la direction, ad sen-nini i les familles-nsen, ur ttagadet, aql-aɣ dagi, la JSK ur tettabanduni ara arraw-is, la JSK ad tbedd toujours yid-sen, ad texdem ayen i s-ilaq, ayen i ilaqen, judiciairement, administrativement, bac arrac-agi, ncallah, ad nnejmaɛen ar imawlan-nsen. Nekni, la décision, la direction i teṭṭef, ma d agella arrac-agi ffɣen-d meqbel 28-agi, lḥemdullah. Ma d agella ur d-ffiɣen ara, nekni, nekkini, personnellement, l'avocat de la JSK, et un membre de la direction, ad neddiplasi, ad nruḥ ar Wehran, ad nexdem lxedma, ncallah ad ten-id-nawi yid-neɣ. Ad wen-d-rnuɣ, la direction de la JSK, à sa tête, Monsieur Mellal Crif, d ayen iḥeḍren nekkini, yessawel, il a pris toutes les mesures i ilaqen bac arrac-agi ad nnejmaɛen ar imawlan-nsen, u ayen ilaqen fell-aneɣ ad t-nɛiwen, ad t-nexdem, ayen yellan d lǧehd-nneɣ ad t-nexdem, ad t-nexdem bac ad d-afen la liberté-nsen, ad nnejmaɛen s ixxamen-nsen. Belqasem Muḥend Saɛid, seg Tizi Wezzu.